Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 6 tlawngkai nili zan ahcun SSP ralhrang pawl Tidim ram Kennedy tlang ah bu an khuar. Kangaw ah hrilawknak hrang campaign an thok rero. Mizoram sung ih miphun dang dan lo ih lut zohfelnak an nei sal. Bamaw ah KIA le ralhrang kah awknak boruak a sosang zet. Myaing peng ah ralhrang in bom an thlak ciamco ih mipi ral an tlan. Taunggyi ah Kawl ar ruk puai nomnak ih ar rutu cu PPP party candidate U Sui Thi te pafa in an vaw that. Taungta Gate 3 mipi ralkap in an laknak video news. SSPC zualko boat Myanmar raltlan pawl hrang thlacam sak dingah Pope Leo the 14th in leitlun a sawm. London Mayor in New York Mayor thar Mamdani lawmpitnak a nei. US vanzam kang ah mithi 12 an kim zo ti thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Ralhrang pawl Tidim peng Kennedy tlang ah bu an khuar. Chinram saklam kau Tidim peng sung ih operation a tuahtu SSPC ralhrang pawl in Tidim khuapi si nisuah thlanglam zawn ih um Kennedy tlang ah bu an khuar tiah thei a si. Mizan sun November ni 5 simlam kau ah khan Tidim Khalaya 269 ihsi pok ralhrang rualkhat cun Tidim khuapi ihsi peng 13 ṭhai hla Kennedy tlang ah an thleng fel ih umhmun an khuar tiah tualsung media pawl in an tarlang. Kennedy tlang cu ralhrang in an luah ih tu tiang ahcun Taingen lamah an vung suk hrih lo. Kennedy tlang ah an um lai. Tidim khuapi ihsi vung suk ralhrang operation kawlam hnih kom aw kha an si ih an zate hin mi 300 hrawng an si ka zum. Kah awknak cu a thleng hrih lo ih boruak cu sosan hmel a pu nawn tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Ralkap Council in thuneihnak an lak hnu in Kennedy tlang ah hin ralhrang pawl in bu an khuar eu eu ih 2023 kum November ni 21 ni ah khan Chin Brotherhood sungtel PDF Zoland in ralhrang pawl kut sung ihsin Kennedy tlang hi an rak laksak. Taingen ihsi hung so ralhrang pawl le Kennedy ih bukhuar pawl ih rallam sialnak ruangah Tidim Taingen zintluan ih tualsung mipi cu sahimnak hrang ral an tlan hai tiah thei a si. Tidim peng sung ih Kennedy tlang hi Kali le Tidim zintluan ih um Chinram saklam kau ahcun khualtlawn veivahnak zinpi poimawh bik par ih um a si ih khatlam khatlam hrang ralrelnak ih hmun thupi zet a si. Kennedy tlang hi tipi thuanthum ihsi fit 8000 ih sang ah a um. October thla nelam ihsin Kale ih ralhrang rual in thazaang tam zetin Taingen so an hun nor rualah Tidim khuapi ih Khalaya 269 voi ziangmawzat helicopter thawi thazaang sek in an rak khankhelh. Khalaya 269 ihsin Tonzang lam pan ding vekin rallam an sial bum lawk nain an kir sal hruak ih Taingen zintluan ih hung so an unau pawl an rak hmuak. Tuah hin Kale Tidim zin ih Taingen, Kale thlanglam ihsi Falam sohnak Guibula ti pawl khalah thungai thlak in ralhrang pawl in major operation an nei rero ih mizan khalah khan Hakha khuapi kawm Loklung khuahnar ih mipi ralkap gate khal an va sim. Chinram saklam dinhmun zoh rero tikah ralkap council hin hrilawknak densen in hmunram an hun nor nasa ih tu tiang ahcun a khui hmun khalah mipi ralkap in an rak kham khuasuak ngaingai thei hrih lo cu a si. Kangaw ah hrilawknak hrang campaign an thok rero. Kali peng thawi a sang awmi Magui ramṭhen sung ih Kangaw khuapi ahcun ralkap council ih hranhram ih tuah an tummi hrilawknak ding hrangah November ni 4 ni ihsi khan campaign an thok rero zo tiah tualsungmi pawl in an rel. Tuiṭum SSPC ih hrilawknak dingah bulpak ih rak zuamtu candidate U Tan Win cun amai hun dingmi vote kuang hrang pawl 10 cangvaihnak a thok zo tiah thei a si. November ni 4 ihsi khan a thok zo. Mukawng veng ṭhen ah Aung Su Mu ih ho in an cangvai vohvo. An thok fang a si ih an ṭheh hrih lo ding tiah Gangaw khuasung ih laihlum pakhat cun a rel. Gangaw khuapi sungah hin veng ṭhen pali a um ih tui an campaign tuahnak veng hi Mukawng veng ṭhen ah a si. Candidate U Aung Su Mu amah rori pawl sawmnak ih a tel le tel lo cu theihliah a si hrih lo. Constitution 1 le 2 ih USDP party ih zuamtu ding U Zaw Htun U le Taw Ih Phiu Luen pawl cu an thawm a dai hrih tiah an rel. Kan dung October ni 25 ni ah khan Gangaw khuapi sung ih veng ṭhen hrekkhat ah ralkap council ih hrilawknak deu tuah dingmi an cohlan lo thu, zawi pompit lomi hi hrilawknak hi mipi in dodal cio uh si, na vote hmangin dan sungih tual an thah theinak ding tuahsak aw hlah timi catlang kengin tualsungmi hrekkhat in mipi phuahlau cangvaihnak an rak nei. Kan hmai December ni 28 ih tuah an tummi ralkap council ih hrilawknak ding hrangah Yaw hmunram pumpi ah hin Gangaw peng vial hi SSPC in hrilawknak tuah ding ih list ah an telh. Mizoram sung ih miphun dang daan lo ih lut zohfelnak an nei. Mizan sun November ni 5 ni ah khan Mizo zirlai pawl MZP Phuncong Branch ih phuahlaunak in an veng sung ih miphun dang vai hnaṭuan pawl ILP ca an neih le neih lo zohfelsaknak an nei vivo tiah thei a si. ILP timi cu Inner Line Pass tinak a si ih state dang ihsin Mizoram state sung ih miphun dang ra lut ding cun a cozah theihpitnak ca ILP hi an nei tengteng ding a si. Cumi ILP nei lo asilole a ni luan tiang um peh pawl cu dawisuah theih an si ringring. Mizoram sung Sairang ih tlangleng a ra thlen hnu ihsin Mizoram sungah miphun dang state dang ihsi ra lutmi an tam phah zet a si in an theih ruangah MZP Phuncong Branch cun ILP nei fel lo an rak therawk hnuaihni thu thei in tuvek ih an cekfelnak a si tiah an rel. Tuiṭum November ni 4 ih an ceknak hi a ṭum hnihnak a si thlang ih, tu hnak ih nasa sinsin in daan lo ih ra lut hnamdang vai pawl dapsuak ih khorhfai dingin hmalak peh vivo kan tum tiah MZP Branch cun an rel. Tuiṭum ILP cek an cangvaihnak ah hin MZP General Headquarters ihsin C. Lalhmingsanga General Secretary in ṭawiawm in a telpitnak parah MZP Branch Phuncong in lungawi thu an sim tiah tualsung media pawl in an ngan. Kan dung naite September ni 13 ni ah khan Sairang Bairabi tlangleng zin cu India Prime Minister Narendra Modi amah rori in a ra ong. Mizoram State Aizawl le Assam ih Silchar fehpawh theinak hi Sairang ihsi Bairabi tlangleng zin hi KM 51.38 ih sau a si ih a zin tluan ah lilawn tum tham 55 le tlang virh pop ih puk zin an tuahmi tunnel 48 an um. Hi tlangleng zin tuahnak ah hin India a cozah in a cem liam zat hi rupees in ting 800 le ting 7000 a si. Mizoram State sung tiang rung thleng zo tlangleng service ah hin Sairang Delhi Rajdhani Express hi zarhtin in a tlan ih Sairang Guwahati Express hi nitin in a tlan. Sairang Kolkata Express service khal a um fawn. A hlan ahcun Guwahati le Aizawl karlak hi sumo in nazi 18 hrawng an rak tlan ṭheu kha. Tuah cun man ol sawn si in nazi 12 sung karte ah a thlen vuahvo theih thlang. Kaladan Project hi India rampi in tuahpi tlin tengteng a tummi a si ih, Rakhine ram ihsin Paletwa Zorinpui Aizawl ah mi veivak le thilri zamrang takin a thleng vuahvo thlang ding. India hin a ram nisuah lam kau ih Asia ram pawl thawi dawrawk pop theinak ding hrang kum rei zet sunmang a rak manmi a si ih, 2027 kum sungah Kaladan Project hi onpi tlin tengteng a tum a si. Hi Kaladan Project hi Chin ram dothlengnak thaw khalin thuk zetin an pehpar aw zo. Tu khalah a hmuthiamtu hrangah cun thuk zetin an pehpar aw rero lai. Neta khalah an pehpar aw vivo ding a si. Bamaw ah KIA le ralhrang kah awknak boruak a sosang zet. Kachin ram Bamaw khuapi ah Kachin Independence Army, KIA le ralhrang ralkap pawl karlak do awknak in daih lam pan lam loin a sosang sinsin ih, tuini November ni 6 khalah ralkap council ih Khalaya 47 Battalion kawmte ah nasa takin an nuai aw. Waimaw lam boruak hi a dai deuh. Bamaw ahcun tuisun khal hi kan kap aw nasa. Khalaya 47 Battalion kawmte ah si kan kah awk, tiah ralram thuthang hram pakhat in a rel. Kannih Chin ram bangin ralhrang in an nor si sawn loin ralhrang ralkap hmunpi kha KIA in an va nor ruangih kah awknak boruak sosang a si. A tlun ih kan tarlangmi thuthang hram khin Bamaw hi cu tulai cu nitin kan kap aw. Anih ih in nor tawk, kannih ih kan hei nor tawk, kan nor sawng rero si ko. Kan dung ni thum liam ah khan an hmun poimawh pahnih cu kan laksak thei zo, tiah a rel. October thla sungah khan KIA in Khawnglan phu hmunram ih do awknak ah ralhrang kem pali rori an rak luak fel thei. Kum hrek sung deuhthaw kah awknak boruak a daih thei lonak Phakan ram khalah ralkap council in thazaang an hun sek bet rero, tiah an rel. Ralkap council hrangih tlangau saktu lobby media pawl cun KIO, KIA le ralkap council khal relrem dingin biakawk an tum rero, tiah thu an thehdarh nain ralram thuthang hram ve thung cun KIA le ralhrang pawl karlakah relkhawmnak ding boruak cuvek zianghman a um lo, tiah a rel. Myaing peng ah ralhrang in bom an thlak ciamco ih mipi ral an tlan rero. Magui ramṭhen Myaing peng sung ih Hnin Sikan khua cu ralhrang pawl in an ur ih a kiangkap khua pawl tuizing ihsin vanzam le gyrocopter hmang ih bom an thlak ciamco ruangah a khuasen a khuasen in ral an tlan hai tiah thei a si. Mizan sun November ni 5 ni ah khan Tuaimah Pyusawṭhi khua ihsi ra pawk ralhrang Operation Kawlam in Hnin Sikan khua an luh hnawh ih sim hnu deuh in khua an ur thok. Tuizing nazi 8 luan deuh hrawng ihsin Hnin Sikan khua kiangkap cu jet fighter le gyrocopter hmangin bom voi 10 lai an thlak tiah tualsungmi pawl in an rel. Tualsung mipi a thawng tel cu sahimnak hrangah ruahsur le nikhawbek thlawk lakah ral an tlan rero. Tuaimah Pyusawṭhi khua ihsi pawk ralhrang ralkap pawl in mizan sun ah khan Hnin Sikan khua an luh hnawh. Khuathim zikzawng hrawngin khua an ur thok. Innkang zat cu kan thei hrih lo. Tuizing ah jet fighter in voi ruk, gyrocopter in voi thum bom a hung thlak. Mipi cu ral kan tlan rero a si hi. Hi ralhrang pawl ih an operation hi khui cin khui tiang an feh vivo ding ti cu kan thei ban ve lo, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Tuihrawng kan thuthang ah nan rak thei cio ding ih Myaing peng le Pauh peng hi ralkap council lam in an nor nasa ih kan dung October thla sungah khan Chauhkhuat le Hmanying khua vial ah bom an thlak ruangih civil mi thi hi panga an kim. Taunggyi ah Kawl arruk puai ih nomnak ih arrutu cu PPP party candidate Saing Shui Thi te pafa in an vaw that. Shan ram thlanglam Taunggyi khuapi ah Kawl arruk puai kan rak ti ṭheumi Tazaungmon lahpih thlathul zan ih nomnak men ah tiin ar a va rutu pa cu PPP party candidate Saing Shui Thi te pafa in an rak vaw that tiah thei a si. November ni 5 zinglam nazi 2 le khuai hrawngah khan Taunggyi peng Itaya vengṭhen pakhatnak ih um Lawda Khaw Saing Thun Sa timi pa cun tuiṭum hrilawknak ih tel ding PPP party candidate Saing Shui Thi te hmuan ih ar an vulhmi cu Kawl arruk puai nomnak ah a va ru. Saing Shui Thi le a fapa Saing Caw Su Mu in Lawda Khaw Saing Thun Sa cu funghreu thawn an hual ih an vaw that. Lawda Khaw Saing Thun Sa hi candidate te pafa kutthlak ruangah an inn hmai lihong sungah a cal ih hriamhma pu in zapathal in a rak thi. Taunggyi palik pawl in tualthattu Saing Shui Thi te pafa cu sualmawh dan 302/114 hmangin thubuai an tuahsak tiah thei a si. Saing Shui Thi hi tuiṭum ralkap council ih tuah dingmi hrilawknak ah hin PPP party hmin in constituency number 1 ah zuam dingin register tuahtu candidate a si. Taungta Gate 3 mipi ralkap ih an laknak video thuthang. A video zate cun kan tilang ngam lo ding. Thi hnaisuah le rapthlak deuh a tel ih YouTube community standard in a duh lo ruangah a version kim cun kan run tilang thei lo ding. Hi thuthang hi a phawthawi kan rak than zo ih tuiṭum cu video le zuk thuthang in a tawinak tein kan run ti ding. Mizan nazi 6 hrawngah khan Mandalay ramṭhen Taungta khuapi Majiyu Gate, Bitanu Town Gate le Zajam fehnak Tanlan Sitsi Gate ti pawl cu Minchian District PDF in a rual in an va la. Gate pakhat le pakhat hi nai awte an si lo. Zajam fehnak Tanlan Sitsi Gate timi cu Taungta nitlak lamah a si ih Majiyu Gate cu nisuah lam kau ah a um daih. Pitanu Town Gate timi tla cu thlanglam tlangpar ah a si, tiah Minchian District PDF ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Pitanu Town Gate tla cu bunker 12 rori a um ih mipi ralkap hin bunker 12 lakih 11 an la thei. Gate pathum hi an zaten an laksak ih an luah thluh tinak cu a si lo nain an va hnot darh thei. Majiyu Gate cu a bu in an luak fai filik thluh thei, tiah mipi ralkap lam cun an rel. Hi gate pathum ih ralhrang pawl hin tualsung mipi an dekcok ih zonzaih an thlen luarkai tuk ruangah tuvek ih va hnot darh an si thu mipi ralkap lam cun an rel. Tui caan ahcun November ni 5 ni hrang SSPC zualko board kan run thansak ding. Sagaing ramṭhen Sagaing peng ah mi 10 an thi. Mandalay ramṭhen Minchian peng ah ralhrang pariat an thi. Mandalay ramṭhen Ngazun peng ah pahnih, Tanintharyi ramṭhen Palaw peng ah pahnih, Magui ramṭhen Pauh peng ah nungdam in pahnih an kai. Cutin a zatein mi 24 an si. A hlan ih kan rak rel ṭheu vek khan hihi November ni 5 ni ngaingai ih thi le kaih tong an si thluh lo nain thuthang ih a rak kai caan rak lak khawmmi a si. Myanmar raltlan pawl hrang thlacamsak dingin Pope Leo XIV in leitlun a sawm. Ramsung buainak ruangih harsat mangbang a tongmi Myanmar ram mipi leitlun ram kip in hngilh lo le dungtun men loin thlacamsak cio kei uh, tiah Pope Leo XIV cun leitlun pumpi a sawm. Mizan sun November ni 5 ni Saint Peter tualrawn ih zarhtin thlacamnak program an hman ṭum ah tuvekin sawmnak a neihmi a si. Leitlun hmunkip ramkip ih ralthuam kai buainak ruangih harsat mangbang a tongtu pawl hrangah keimah thawn thla kan cam rual pei uh, tiah ka lo sawm. Tulai cu Myanmar ram mipi hin ka thinlung in luah khat tuk ih leitlun ram tin hin kan hngilh lo a ṭul. Bomnak khal kan pe cio hram pei uh, tiah ka lo sawm, tiin cuih thlacam puai ahcun Pope Leo XIV cun a rel. UNO ih a tuakto dan ah Myanmar ram cu mangṭam le harsatnak in tlakin a cim cuahco thlang ih 2025 kum sungah mi ting 200 hrawng cu bom ṭul dinhmun ah an ding. Mi ting 35 hrawng cu inn le lo nei lo ah an suak ih ram mipi tam sawn cu harsat mangbangnak an tong rero a si, tiah report ah an tarlang. Linghnin le khuarel siatnak dangdang kan ton lai khalah leitlun ram dangdang ihsi lutmi bomnak pawl cu ralkap council hin an kut sungah uico saham ih an hambet ruangah a ṭulsam ngaingaitu mipi hnenah a thleng mumal lo, tiah Myanmar ram dinhmun zirfiangtu pawl in an rel. London Mayor in New York Mayor thar Mamdani lawmpitnak a nei. Donald Trump ih President term voihnihnak sung hrilawknak poimawh hmaisa bik ah Democratic Party ihsi an vorhsohmi Zohran Mamdani kum 34 mi cu New York Mayor thar dingah hriltlin a si ih, a tlin le veten a nikhatnak ah London Mayor Sadiq Khan in lawmpitnak aanka a run hlan cih. November ni 4 ni ih an tuahmi hrilawknak poimawh zet pathum lakah Democratic Socialist ti ih mah le mah ko a ve ngattu Zohran Mamdani cu New York Mayor dingah vote tam bik hmu in hriltlin a si. Mamdani hi Africa suak a si ih Asia thlanglam thlah lak ih Mayor hmaisa bik ding khal a si. Tipi ral ihsin London Mayor Sadiq Khan cun mangbangza nehnak cotu, ṭihnak hnakin beiseinak hril ngamtu tiah lawmpitnak aanka a run hlan. England ram lamlam ihsin London Mayor hin Mamdani ih hlawhtlinnak hi tluk a run lawmpitnak san hi an pahnih in Muslim veve, Trump thawi met aw ṭengṭeng veve an si ruangah a si ko. New York Mayor thar Mamdani hin campaign a rak tuah lai ah sumlu nei pawl ṭangkhawm cooperation pawl le milian pawl hnenah siah ka ṭhan ding ti a tiamkam awknak kha a tlinnak san bik si in a lang. Opposition lamkau hrangah siautar a thiam in ruling party pawl ih sahuat a thei zet ih khuapi sungah bus to man a um nawn lo ding, man lo ih nau umnak ka tawlrel ding, milian le thiltithei pawl lawng ih lalram a si nawn lo ding tiin pawl a sawm ih a hlawhtlinpi zet fawn. Hi a hlawhtlinnak ruangah America nih khuapi cang bik New York ih Muslim mayor hmaisa bik ding khal a si thei phah. Tuiṭum ih lawmpitnak run hlantu Khan khal hi 2016 kum ih England ram London khuapi ih a hmaisa bik Muslim mayor record rak tuahtu a si ve. Khan in President Trump hi miphun thleidan nei, nunau mipa siphung thleidan hmang, nunau pawl nautattu, Islam biaknak huatu tiah a sawhkhih ṭheu. Cuvek thotho in Pu Donald Trump khal in Khan hi mi hlo, mi vunglam, mi cemthla, loser na si tiah ṭong nain a rak burh ve dah ṭheu. Mayor thar a lawmpitnak ah Khan hin London khuapi hi New York khualipi vek thotho in liberal nunphung tintian rawi awknak a ṭhangsomi khuapi a si ih a hlawhtling zet fawn. Kannih hi cu Donald Trump thaw cun kan linglet aw verver tiah a rel suak. US vanzam kang ah mithi 12 an kim zo. Tawite vial in update ka run bet ding. US ram Kentucky State Louisville Airport ih November ni 4 thim zawng, Myanmar caan siar cun November ni 5 zingpit ih McDonnell Douglas MD-11 vanzam cang sual kha nazi 24 a kim ah tuah cun mithi 12 an si zo. Nauhak pakhat a tel. Mithi le tuahmawhmi hi an pung bet rero thei lai a si, tiah Mayor Andy Beshear in a rel. Hriamhma ngah tla cu a hlei tla an si ih, mina pawl hi sizung ah tuamhlawm rero an si. Meisa ih kangnak hriamhma pu le meikhu ruangih thawthawt har mina tivek an si hai. Vanzam sungih black box cu la suak in an recover thei zo ih vanzam a kang thoknak san an zingzoi rero lai. A san diktak a cekci ih rel ding cun a tuan deuh lai a si, tiah report an pe. Ram ṭha tiah Louisville Airport cu tuah hin an ong sal thei zo a si. Kan unau sungte mihlo an um ti ra report tu hi sungkua 16 an kim. Tuizan hrangah cun hi zat in kan duhtawk hrih ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah tualsung thuthang, ramsung thuthang, ramleng thuthang tharhlam dang pawl thawn tonawk sal kan zuam ding ho khaw. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan zaten ihmuh thaw mangṭha cio uh law.